Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keriekeu zie 15 tingkum 2023 ntang mai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kuane i ne haimena hangge paulia gai de ra de lei. Women Action Development, WAD me ne ma nsa pau gabe chai sui ze tat tibe tingkum kum 2022 ge Manipur ge mpuimi je tewkakleube, zai mpuimi je kanggibe, mpuimi je kakduibe, zai mpuimi tat kai dibe bam chi ta dibe, zai mpuimi je mâ pelui siabe tew gaibe case ramme pelane tew ze 191 wangchang de lei ze kacheu lei. Zai North East State Manipur ge tat tibe tingkum kum 2022 kum ge mpuimi je kakduibe benai mpuimi tat kai dibe bam chi ta dibe case ze misongga ze wangchang de lei ze sa lei. Zai Manipur State Commission for Women, MSW ne du sa ze tat tibe tingkum kum 2022 ge Manipur ge mpuimi je tewkakleube, zai mpuimi dage mâ pelui siabe tew gaibe ta ramme ze case pelane tew ze 78 tuipat de lei ze kacheu de lei. Zai MSCW ne sa ze tat tibe tingkum kum 2022 ge Manipur ge mpuimi je tewkakleube zai mâ pelui siabe tew gaibe ta ramme case pelane 78 tuipatbe ruage Manipur Imphal capital city gene case ze pengkie lang lei ze kacheu lei. Manipur capital city Imphal ge pelane tew ze case patbe ze 37 lei ze sa lei. Zai pakenabe ge ze Imphal East Bishnupur lei ze kacheu lei. Imphal East Bishnupur ge mpuimi je tewkakleube zai mâ pelui siabe tew gaibe ta wangchangbe case ramme pelane tew ze 22 tuipat de lei ze kacheu lei. Zai Thoubal District ge mengeu case tuipat zai Kakching ge medai zai Churachandpur ge kena, Kangpokpi ge benai Chandel ge kat-kat nimpat de lei ze kacheu lei. Zai WAD, Women Action Development me ne Manipur ge tat tibe tingkum kum 2022 ge mpuimi je tewkakleube zai mpuimi dage mâ siabe ta wangchang gaibe ramme pelane tew ze 190 case nimpatbe ruage Manipur State ge mpuimi penui ki ge wang ai ta dibe missing case ze pelane tew ze 41 lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage Manipur capital city Imphal West District ge ze pelane tew ze 39 case nimpat lei ze cheu. Zai Thoubal District benai Imphal East ge ze 29 benai 28 nimpat de lei ze sa lei. Zai WAD me ne ma nsa pau gabe chai sui ze tat tibe tingkum kum 2022 ge state Manipur ge mpuimi dage mâ ta siabe wangchangbe 191 pelane case nimpatbe ruage mina hang 40me za kakduibe gu case lei ze cheu, zai mina hang 28me za penui ki gene tewkakleube case lei ze cheu, zai mina hang 20me za hero gene tewkakleube case lei ze cheu, zai mina hang 15 za forced detention lei ze kacheu, zai mina hang 9me za tewchat nibe gu case lei ze cheu, zai mina hang 8 mâ penui runne penui je tewchatbe gu case lei ze kacheu de lei. Zai North East State Manipur ge anui Zeliangrongme lungme leine chi ra hangge Manipur State ge chaugume kelome aitew ze ziemmename tew gai ze kamneube kero poppy helu tewme leine za ningnui gu ration card ze Manipur State Governmentme ne Centre Governmentme je tew ngga ne ra hangge rang gai gu de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Consumer Affair, Food and Public Distribution L Susindro ne tat tibe ri mai ge Manipur State ge chaugume kelome ai ziemmename tew gai ze kamneube kero poppy helu tew la mei kacheube ramme ze hênamkang tat ro ze pie ro gai de lei ze kacheu lei. Zai Susindro ne ma nsa paume reporterme suage pau gai ze aize ziemmename tew gai ze kamneube kero poppy kacheube helu tewme border taige bam ramme Tajing Range, zai Churachandpur District, zai Chakpikarong, Chandel District, zai district kecham chamme Saikul, Kangpokpi District aibe ramme du ling la lei ze kacheu de lei. Zai pa ne sa ze Manipur State ge chaugume aize ziemmename tew gai ze kamneube kero poppy kacheube ling ze helu tew la mei kacheube pe peireige camera kai lu ze limrobe drone kacheube ne pie du pie ro gu rei lei ze sa lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne du sa ze aize Manipur State ge lungme chaugume ziemmename tew gai ze kamneube kero poppy kacheube ling ze helu tewme leine za Indiaram gu Union Food Ministryme zage aize penui gu ration card ze peting peta hangge tew ngga ra hangge rang gai nu de lei ze kacheu de lei. Zai COHSEM Manipur Board Exam kum 2023 Council of Higher Secondary Education Manipurme ne tat tibe ri mai ge ma nsa pau gaibe chai sui ze henai kum kum 2023 class 12 gu board exam kai rabe ze date sheet ze pau gai ze lamui de lei. Manipur ge henai kum kum 2023 SS board exam kai ramme leine 2 keu hezie 23 tingkum 2023 gene exam kai chu ze wang dai rabe 10 keu hezie 1 tingkum 2023 ria nangnui gu exam ze kai chang gu lei ze kacheu de lei. Zai nangnui gu exam kai rabe hi ze tingchu nchat kereu gene tingna nchat kat ria exam ze kai chang gu lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Chief Election Commissioner Rajiv Kumar ne ’nzenai keriekeu zie kereu medai tingkum changna ze ’ngkai kechum kam mai ge sa ze Nagaland ge election vote to dau duime votersme pelane tew ze lak kereu kechum ze chang sekuime la lei ze sa lei. Zai chipau ruage henai kum kum changna ze ’ngkai kechum Nagaland gu forthcoming State Assembly election ge vote kai hechi ramme pelane tew ze chang himreu la lei ze kacheu lei. Election Commissioner of India, ECI team lam gene Chief Election Commissioner benai Election Commissioner of India Anup Chandra Pandey benai Arup Goel kacheubepeu hezie kena ne hangge Nagaland ge ’nzenai ’mbeikeu chang gai ze la de lei ze kacheu lei. Zai chige Chief Election Commissioner of India ne sa ze Nagaland ge wang dai rabe forthcoming State Assembly election gu vote kai rabe mai ze mâtie mak ze rang gai gu de lei ze kacheu de lei. Zai China country ge tat tibe tingkum kum changna ze ’ngkai kena ’nduikeu gene nemai riak kechangbe COVID-19 heraret gene ziemmename pelane tew ze chai dibe chang riak seruk riâ chai chang de lei ze kacheu lei. Zai China kedei ge ai COVID-19 heraret ze ’nto bibi ze la lei ze sa lei. Zai chipau ruage the National Health Commission ne sa ze China kedei ge kedabe heraret ne pung lu ze, zai COVID-19 heraret du pung pam lu ze chai dibe ze chang mengeu ze hai mengeu ze hangchum lei ze acheu. Zai chirunne mak ze reheuki gene kedabe heraret benai COVID-19 heraret pung lu ze chai dime pelane tew ze chang rengeu medai ze hai medai ze mina hang himreu mengeu lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze ziemmena kekieme penui ki gene ai COVID-19 heraret pung lu ze chai du chai ra hangge henum gai rei lei ze sa lei. Zai China kedei ge anti-virus control ze teitatew ta dibe ziegene China kedei ge ai heraret patbe ramme zai heraret lam gene chai dime aibe ramme ze update tew ze lia ta di de lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian kedei capital city Kyiv kacheube bam ge Russiame ne ai capital city Kyiv resident ziemmename publicme bambe heki ramme ge ze rocket strike tew ra hangge warning pei zai alarm pekuâ seube ziegene ’mbai ra hangge kedei lungki ge emergency hangge heki tew gaibe ge ziemmena kekieme publicme anui gume civilianme gut ze kambai de lei ze kacheu lei. Zai Russia sipaime ne ’nzenai keriekeu hezie kereu medai tingkum changna ze ’ngkai kechum kam mai ge Ukrainian kedei ge pakenabe tew ze pe peirei gene limkeu ze deikang ngaikeu gai ze puakbe air missile kacheube kap kai kakdaibe ze Ukrainian capital city Kyiv zai Eastern Ukrainian zai Kharkiv kacheube bam bam chum ge kap kai kakdai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ziemmename ramme ai kedei peirei ge bam ta di ze kedei kang ge kedei lungki ge heki tew gai ze bambe ge kambai de lei ze sa lei. Aigene nemai keriekeu zie kereu ze mengeu tingkum changna ze ’ngkai kechum ’ntak mai tingchu gu Zeme Mansa News a luai gai de lei. Zai chagume chuna ria Zeme Mansa News ’ngking lu ze video like tew gai ma bam zai na, haimena ze video like benai nangnui gu group ramme ge share tew gai ra kiam gai de lei.